sia-sia. Hebat. Menang. Lu curang mainnya comotan. Ya. Ini. Kalau soal nyomot, ngomong-ngomong dong. Tahan nih. Tuh, gua penasaran kok. Tuh, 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 nih. Nah, Gua inget. Inget kok. Ya. Bilangnya yang lain. Oh, lu perabotan lenong gua lu kenain. Lu kagak jagain. Mana sih? Juta. 30 juta itu sudah disesuaikan. Ini nggak cuma pagar ayu, pagar betisnya Kartosuwiryo dipakai juga ini di sini. Nah, ini nanti jadi untuk pengamanan segala macam sudah ada. Babe tinggal duduk, penghulu datang, mau kawinnya di mana? Di masjid, musola, Masjid dong. Masjid, boleh. Ntar ya. Ya. Ambil duitnya dulu ya. Itu lebih baik. Ya. Mat, Ini event besar. Besar pembesar kok ngapain sih kok biayanya Buat gede apa banget sama 30 juta? 30 juta? Buat apa coba Buat dia? aja? Ini kalau diperhatiin ini, Iya. ini lihat seperti makan. Ini. Nih, Terus apa lagi? Catering. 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 Catering berapa? Catering itu punyanya Pak Koswara. Nah, itu di sini. Ini udah nasi, kecap. Itu udah cukup. Jadi direndam, dibikin semur nasinya. Nggak, kalau umpamanya nggak dibuat sesuatu yang bagus itu memang kelihatannya nasi kecap apa sih gitu. Kalau punya Pak Koswara kan nggak bayar, men. Iya. Oh, tetangga. Ini justru bayar walaupun mukanya sama Babe. Oh. Tapi kita harus bayar karena itu bisnis. Nah, dari situ kita nyewa gedung. Nyewa gedung. Berapa? Itu nyewa gedung 15 juta. Terus yang ini bawa oh, apa? Bawaan apa aja? Ah, udah banyak nanya, saya mau ngomong ini. Nah, itu kita kembali itu sebenarnya yang lain begitu murah, yang mahal itu roti buayanya, Be. Hah, Kan roti buaya? Buaya berapa tuh dananya? Itu roti buaya itu 2. Itu yang mahal itu yang nangkepnya susah, Be. Jadi udah ada 3 kampung, 2 orang meninggal, 3 luka-luka. Itu sampai akhirnya dapat juga. Mat, tinggal beli rotinya. Nggak usah buayanya, buayanya di sini udah ada 2. Jadi ini Maksud papi begini, apa? Pak De Papi. Mati dulu maksud papi apa kok buaya ada 2? Itu nanti rotinya belakangan ada. Ini roti apa buaya bener? Buaya bener diolesin tepung. Jangan. Nah, ini jadi lebih meyakinkan. Buaya itu adalah lambang sesuatu yang kawin tidak pernah cerai dan tidak pernah melirik dengan wanita lain. Itu makanya pakai lambang buaya. Ya tapi kira-kira Ini kenapa toh kawin? Mas Calo, jangan buaya beneran nanti digigit babeku ini nggak kira-kira loh. Wah, Ya buaya udah. jangan cuci mulut. Udah pokoknya terserah aja, Mas. Duitnya 10, 10. 20, 20. 30 juta tuh. Nah. Babe kok diserahin semua gitu toh? Mana sih, Be? Gak kira-kira. 30 juta itu banyak loh, Be. Udah, Be. Dikit buat gue. Udah deh, nggak jadi nih. Saya juga memang banyak urusan lain. Kagak. Enggak. Mas Calo, Ya. jangan dibawa semua 20 juta dulu, sini 10 juta. Kagak, udah, Mat. Udah. Nah, ini Be. Nah, terus dagangan. Iya, ini mau disetorin ke toko 3. Ini panitia, Be. Anak-anak muda nih. Iya. Enggak, saya nggak pakai kampung sini. Kampung sini mah agak-agak recet juga. Saya pakai kampung yang Ini aja lain. semua, Be. Nah, itu kayaknya perlu batik. Nah, baik, jangan lecet. Ini cara mau ngawinin emaknya baik-baik pakai kaos. Gampang ya. Be, Batiknya. Ini dagangan gitu loh. Pokoknya ntar gua bawain deh batiknya. Harus sekarang kan pas. Nih, satu aja seragam aja banyak-banyak. Ya udah. Be, 20 orang. 20 orang. katanya pakai duit batik, Be. Jangan pakai batik tadi bilangnya. Hah? Gua gak ganti, gua bayar semua ntar. Ini kan nih buat yang warganya. Iya. Saya yang itu tuh. Yang mana? Itu yang dipakai itu. Hah? Baru mau kawin kok nyiksa. Apa ini spesial desain? Nah, ini kan, ini mau nggak, Be? Iya mau. Sedang, sedang. Masa gini aja, Pak? Mas Calo, kamu tuh kenapa? Ini dulu ya. Iya. Takut nggak cukup kan? Bapak pegang. Itu buat apaan? Eh? Cobain nanti Cobain kalau. dulu. Allah, papi kenapa kok tadi pakai baju yang bagus itu sih jadi diminta? Itu mahal, Mat, mahal, Mat. Ya kan untuk orang tua nanti. Bayar. Nggak muat, udah balikin nggak muat. Hebat, Mat. Wah. Salah papi, itu kan yang batik sutra. Cocok udah, Mat. Nah, nih. Ini bawanya repot nih, Be, kalau bedong-bedong gini nih, Be. Iya. Naik kendaraan ada 200 ribuan nggak? Nggak ada, Mat. Hmm? Ya masa saya nginep sini. 200 ribu nih. Ya, ada nggak ya? Mau mandi dulu, Be. Yuk. Gua Naik taksi aja dulu deh. Enggak. Oh, duitnya di sini. Ini tinggal buat makanan si bendol ini. 200 Udah, ribu. Bang. Ya Nggak usah dihitung. Allah. Nggak diambil di Bener-bener ya orang sini. ini ya. Ya udah, Bah. Makasih banyak. Mak, Makasih Mak, saya bantuin. Kagak, ah, ntar cincin gua diambil. Ingat-ingat ya, jangan kebawa nafsu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Numpang tanya, apa bener nih rumahnya Babe Bos? Bener saya. Waduh, susah banget dicarinya. Siapa? Sampai 9 bulan 10 hari nyari-nyari ngiter nggak ketemu. Ini siapa? Saya utusannya dari Mat Calo, katanya ada pengantin yang mau diarak. Oh iya, oh Ya, iya. ya saya pengantinnya. Hah? Bener, bener. Nih, iya. Pengantinnya? Iya. Lu nggak yakin gua jadi pengantin? Iya heran pengantin pada keropok begini. Hah? Enak. Ngomong ya, ini babe gue kawin lagi tau kagak? Iya. Tapi udah pada siap. Ini perkara. Iya, iya. Laki lu mana laki lu Suryo? Ya Allah, kan lagi rapi-rapi tadi babe suruh ah. Papi, Kelamaan, kelamaan. Papi boya cepet gini lah papi. Yo, nih udah ada orang ini. Dari tadi kerjanya teriak-teriak mulu aja. Lah ini Allah ngadu. Bang, ada kelapa dimakan kelelawar. Oh, minum jamu badannya kenceng. Ini siapa di luar? Tamu baru datang. Ya. Bang, tadi minum jamu biar badannya kenceng. Benar. Minumnya di dalam kamar. Ini tamu baru datang tujuannya mau ngelamar. Iya nggak? Bang, Ah, burung nuri terbangnya mau burung camar. iya. Tapi sayang makannya udang rebon. Terus? Ini tetamu datang mau ngelamar. Iya. Pasti pengen jadi tukang kebon. Tukang kebon. Emang nyamuk Babeku ini. ini kok. Burung nuri, burung camar, nemproknya di Puri Cendana. Ayo kemarin datang sama rombongan mau ngelamar. Siapa lagi kalau bukan Empo Anak? Betul. Jadi urusan Po Anak. Iya. Bang, kalau soal ngelamar Po Anak itu gampang. Tapi langkahin dulu nih, rubuhin dulu palang pintunya. Nih gue. Waduh, rubuhin palang pintu, Bang. Ayo. Kayaknya kalau ngerubuhin dia susah. Ini aja dirubuhin nggak apa-apa. Papi Bisa lo. dirubuhin. Temprokin nyamuk juga rubuh. Jangan kata rubuhin palang pintu. Rubuhin Monas saya sanggupin. Kalau abang maunya begitu, sampai di mana saya turutin? Jadi mau nurutin? Iya. Bang, ari-ari warnanya hitam. Ini hari kita berantem. Oh, baik Kong, doain deh. Kapan berantemnya? Menang, menang. Udah bismillah. Lu pilih badan gue yang paling empuk. Lu dipukul ngelawan nggak? Lawan. Jangan dong. Gue jangan. Biar gua kalah. Ya emang mesti begitu. Pukul. Lu tahan. Iya. Tuh. Wah, hebat juga Kong. Tenang aja Kong. Nah, Ada. Ada, lu pinter juga lu. Tuh, Udah belajar. Udah belajar. Nah, mau mana lu? Mana lu? Tuh. Kagak sia-sia. Hebat. Menang. Lu curang mainnya comotan. Ya. Ini. Kalau soal nyomot, ngomong-ngomong dong. Lu tahan nih. Tuh, gua penasaran Kong. Tuh, tuh, tuh. Nih. Nah, Gua inget. inget Kong. Ya. Apa bilangnya yang lain? Kalau lu perabotan lenong gua lu kenain. Lu kagak jagain. Mana sih orang ini? Kok belum juga Nggak keluar-keluar? Assalamualaikum. Permisi. Assalamualaikum. Kok? Hah? Kok malah mau nyuci? Ini ada apa sih? Pada mau karnaval ya? Karena apa? Ya ampun, udah nyewa segini banyaknya dibilang karena apa? Jangan keliling sini ya, muter ke yang jauh berisik. Ya elah, bukan keliling ini mah bagaimana sih Papi? Ini gimana sih? Ini mau ngelamar apa bantuin nyuci? Kan mau ngelamar Pok Say. Ya Allah, enggak deh. Loh. Siapa yang ngiyain sih Babe Bos? Emang Siapa? Mat Calo nggak ngomong, Mat Calo bilang oke lamarannya. Eh, Mat Calo yang bilang oke. Iya. Babe Bos aja kawin sama Mat Calo sana. Ayo nggak mau. Enggak. Bawa pergi lagi. Nggak pantas ngawinin mak gue lo. No, lo kawinin no. Bandot Garut. Ah, tuh dia tuh. Mama.